Kui lubate, siis ma enne oma ettekande juurde asumist tuleks korraks tagasi selle viimase arutelu teema juurde, pornograafia. See on alati selline, mis inimesed üles äratab ja pärast lõunat tahaks ju, et magama ei jääks ometi. Ja lihtsalt Tartu Ülikoolis siukene huvitav kogemus, et mis meelel see keelel. Ja me kõik teame, peame esitama kandideerimisdokumente, kui me tahame ülikoolis tööle asuda. Ja siis peame oma neid publikatsioone kategoriseerima ja kirja panema, et on seal suured artiklid ja siis teine kategooria on monograafiad. Ja siis üks kolleeg esitas oma kandideerimisdokumentid, temal oli teine kategooria pornograafiad. Pornograafi täpselt nii, et ütles, no loomulikult, eks ole, et Microsoft niimoodi parandas. Nii et sellist asja tasub jälgida, vaadata ja eks kogu selle internetiga on nii, et peame tähele panema, mida me teeme, kuhu me klõpsame ja mida me kellelegi saadame. Aga nüüd siis selle ettekande juurde. Aitäh kõigepealt selle tutvustuse eest. Hea teada, mida hea sõbraliku ülikooli inimesed arvavad minust. Minu sissejuhatuseks, et minu nimi on pikem kui kõigil eelmisel neljal ettekandjal. Meil on olnud sellised hästi lühikese nimega 3-4 tähte. Ma ei ole veel vana isa, kuigi ma võin paista väga vana. Aga küll, selle tõttu, et ma vana isa ei ole loomulikult mul ka nii palju kogemusi kui eelkõnelejatel. Ja seepärast ma püüan rohkem rääkida sellest, mida ma usun. Et mis vajaks minu arvates ellu viimist Eestis. Ja teiselt poolt seda, mida ma olen lugenud või mida me koos kolleegidega oleme leidnud ja võib-olla ka juba teinud. Ning Tartu Ülikoolis oleme siis asutanud juba 2009 aasta pedagoogikumi ning nüüd sel aastal ka siis Haridusteaduste instituudis Haridustehnoloogia keskuse ning nende vedamisega püüan siis maailmale kasulik olla. Aga lisaks sellele olen ma hingelt alati olnud õpetaja, juba koolipõlvest saadik oli minu meelistegevuseks või selliseks iganädalaseks tegevuseks kaasõpilaste õpetamine siis, kui õpetaja sellega hakkama ei saanud. Ja seda ikka juhtub. Nii et ma arvan, et see võimalus võiks avaneda üha rohkem kõigil meie õpetajatel, võrdusmärk õpilastel, et õpilased saaksid nii-öelda õpetaja rollis olla juba kooli ajal. 14 aastat olen siis ka palka õpetaja ametiest saanud muude tööde kõrvalt. Nii et ühe nädala olen olnud 32 tunniga õpetaja, aga enamasti siis väikese koormusega. Lapsevanem, küll mitte siis vanaisa ja kodanik. Tänane teema, ennast reguleerivad õppijad ja toetavad õpetajad piirideta koolis. Kui panete tähele, siis selle ettekande kujundus on valitud selline natukene viltune ja igate pidi paigast ära. Ei ole sirge ja see ongi, et viitab natukene sellele konverentsi teemale, mis on see digipööre. Et me peame kuhugi pöörama ja püüame nendest raamidest välja tulla, see on minu elu üleskutse. Ja nendest raamides praegu üks mure, mille ma püüdsin siia esimesele slaidile juba kuvada, on ka see, et need õppijad ja see õpetajad ja kool on natukene üksteisest lahus. Ehk siis nende vahel on just kui selline väikene joon ja see oleks meie suurim väljakutse, et nad kokku viia. Need õpilased, õpetajad ja kool. Ja tahakski siis tänases ettekandes mõelda teiega koos sellele, et mis võiks olla meie eesmärgi, kuidas neid saavutada. Ja minu jaoks kõige olulisem eesmärk on ikkagi õppija areng. Ja õppija, nagu me Heli-Mattiiseni ettekandest enne kuulsime, on iga inimene. Mitte ainult see õpilane, kes on siis registreeritud kuskil Eesti hariduse infosüsteemis. Ja tänane eesmärk selle poole tunni jooksul umbes on siis mul panna teid ka mõtlema selle üle, kuidas moodustub tervik neist kolmest osapoolest ja mida meie igaüks saame ära teha. Millised on siis meie väljakutsed õppijale täna, millised õpetajale, kooliruumile. Ja kui arutasime Ene Koitlaga selle ettekande sisu, siis
oli ootus just ka, et anda selline nii-öelda ülikoolipoolne vaade, et mis võiks olla ka ülikooli roll, kuidas meie näeme, et millised väljakutsed õppijale, õpetajale koolile on ja kuidas ülikool saab ka siin abiks tulla. Kui nüüd lühidalt plaan kokku panna, siis vaade ülikooli poolt oleks, tahaks rääkida neljast asjast. Et kui me räägime õppijast, siis eelkõige tahaks täna näha, et kõik õppijad saaksid selle võimaluse, vabaduse enda õppimist ise juhtida, ise reguleerida. Ning tuleviku õpetaja peaks sellele vastavalt siis kujunema, adapteeruma. Nii et ei seaks piire ja saaks siis õpilane ise õppida omas tempos, ise valides meetodeid ja ka ise hinnata oma õppimise tulemuslikkust, sest õpetajatega on üks lubage ebatsensuurset väljendust, selline karm äda, et nad surevad ära. Ja õppijad on alati elus, nagu me enne kuulsime. Et nad peavad õppima, kõik ise õppima. Nad peavad saama ise enda õpetajaks. Ehk siis lõpuks tervik moodustubkski sellest, et õppija võrdub õpetaja ning meil ei ole vaja mõelda, et mina olen õpetaja, sina oled õpilane ja ma nüüd õpetan sulle ühte või teist. Neljas teema oleks siis tuleviku kooliruumist, sest selge see, kui iga üks meist on õppija, mitte nii-öelda pealtvaataja ja kuulaja rollis, siis kooliruum peab olema ka hoopis teistsugune. Me siin vahel rääkisime korraks Poobiga ka veel sellest samast konkreetsest ruumist. Ma olen nüüd selle õppeaasta jooksul 3 korda Hitsa suurematel seminaaridel sõna saanud. Esimene kord oli Olustvere koolis, mis on siis värskelt renoveeritud uhke ruum ja ma alustasin ka oma etteastet sellega, et mulle üldse see ruum ei meeldi. Ehkki värskelt renoveeritud ruum, ta jättis selle ruumi, et mina olin ees kuskil kitsas ühes kohas, siis teine kord oli interneti vahendusel nii, et ma pidasin ainult videoloengu, siis olin ma kuskil ekraani peal, ise olin samal ajal Hispaanias ja see nii-öelda oli teistsugune kogemus. Nüüd oleme 3. kohas, räägitakse Mektori, see on... Mina olen täna esimest korda siin ja kui ma vaatan, siis ma kohe tekib mõte, et issand, kui palju siin võiks teisiti teha, kui te vaatate neid ettekandeid, eks ole, siis esimene mõte, ma ütlen nüüd jälle Hitsale, eks ole, et järgmise asja organiseerimiseks, küll oleks tore, kui inimesed ei ole üksteise taga, eks ole, niimoodi rivis. Siin on tohutult hea võrreldes selle Olustverega, et ma saan juba inimeste sekka liikuda. Ma saan liikuda inimeste vahel, aga osa inimesi saavad ikka veel kuhugi peitu jääda teiste taha, et järgmine kord võiks teha sellise nii et kõik inimesed ringis ja esineja saab olla nende keskel, siis saab ilusasti rääkida. Muidugi teine mõte siin, selle kujundamise juures on veel see, et mul on võimalus liikuda siia treppi otsa, eks ole. Ma üliõpilastega, kui alustan Tartu Ülikooli uues anatoomikumis õppekeskkonna ja õppevara teema õpetamist, siis ronin tavaliselt redeli otsa. Seal on üks redel. Et näidata, et õpetaja võib olla kõrgel ja vaatab ülevalt alla, eks ole. Et mulle meeldib teie juurde tulla ja veelgi parema meelega oleksin isegi teist madalamal. Ehk siis, et õpetaja ja õpilase rolli küsimus. Me jõuame muidugi tagasi enne muistsete aegade juurde, kui amfiteatrid olid hästi moes. Ehk siis, et võiks järgmise ürituse teha nii-öelda amfiteatrilaadses situatsioonis, kus kuulajad on üleval ja siis see... vähetähtis mõtlema suuna ja istub kuskil all. Ja nüüd siis, loomulikult siin on veel mõtteid, et rääkisime sellest, et Bob vaatas, et kui sisse tuli, et umbes 40% inimestest töötavad oma arvuti või tahvel arvuti või nutitelefon on peaaegu poolteel, eks ole, taskus, et miks mitte neid siis ära kasutada. Ehk siis, et... Kui praegu teil on võimalik vaadata ettekannet, kuskilt sealt enne oli veel niimoodi, vahepeal oli see valgus siin inimesel näos, eks ole, aga nüüd on, eks ole, 2 ekraani, kuskil on veel väiksed ekraanid, eks ole. Ja kui mina nüüd tahaksin teile näidata midagi selle ekraani pealt, siis ma saan näidata 1 ekraani peal, eks ole, midagi.
kui ma nüüd tahan kõigi ekraanide peal näidata , siis mul peab olema endal see mobiilne liikumisvõimalus , nii et see on siis järgmine väljakutse , et ma saaksin näidata oma ekraani pealt , eks ole , teile , noh , on olemas ju pointeri rakendus iga nutiseadme jaoks ja siis näevad kõik , kas siis välja pandud ekraanilt või enda käes oleva ekraani pealt . nii et sellised mõtted tuleviku jaoks , aga nüüd neljas asi , millest rääkida . Rääkimiseks jääb muidugi vähe aega , aga vähemalt saate edasi mõelda ise . On ülikooli roll ja tahaks natuke rääkida sellest , et viimaste aastate jooksul tõesti oleme Tartu Ülikoolis püüdnud edasi liikuda tuleviku õpikeskkonna juurde ja kujundada neid üliõpilasi . tõsi , nagu enne mainiti , neid ei ole alati piisavalt . et 2011 astus tõesti meil kolm matemaatikaõpetajat astus ülikooli . üks lõpetas eelmine aasta , meil nüüd mõni aasta on parem , 2012 astus 13, 2013 astus 9 üliõpilast matemaatika ja informaatika õpetajaks õppima . aga eks me püüame edasi liikuda , sest 30 aastat tagasi lõpetas neid ikkagi kokku kuskil 25 aastas . nii et siin on kindlasti üks riskikoht meie tuleviku jaoks ja see ongi küsimus , et me peame midagi õpetajatena koolis muutma , et need noored inimesed tuleksid ja sooviksid ise õpetajaks saada . esimene neljast teemast siis õppija . Mis asi on enesejuhitud õppimine ? Siin aitäh heale kolleegile Pärnu kolledžist Katrin Saksale , kelle ülevaade kirjandusallikatest on võimaldanud ka selle kokkuvõtte teha . Tähtsad mõtted . õppija võtab initsiatiivi , määratleb ise oma õppimise vajadused ja eesmärgid , ressursid , mis selleks vaja on . Valib , rakendab strateegiaid ja hindab ise oma tulemusi . Need mõtted olid juba olemas aastast 1975 , pole midagi uut siin päikese all , nii nagu ka amfiteater ei ole midagi uut . kuid nende kokkusidumine üheks tervikuks on mõnikord meil ära ununenud või me siis ei oska seda , ma ei tea . aga igaüks võiks mõelda iseenda töö seisukohast , et kuidas mina võimaldan täna oma õppijatel , on see siis koolis või ülikoolis , lasteaias , kodus lapsevanemana või laiemalt oma tööpostil ühiskonna erinevate tähtsate ametite ringis . Enesereguleeritud õppimine , aktiivne õppeprotsessi konstrueerimine , õppijad seavad ise eesmärke , püüavad jälgida , reguleerida , kontrollida enda tunnetusprotsesse ja mis siit võib-olla juurde tuleks , oluline nii-öelda ka motivatsiooni ja käitumist . ja just see motivatsiooni ja käitumise teema on mind paelunud viimasel ajal päris tõsiselt , sest mulle tundub , et just sellistest hoiakutest hakkab kõik pihta , et me sageli ei usu iseendasse ja ei usu nendesse võimalustesse , mida näiteks tehnoloogia meile pakkuda võib . ja seetõttu ma kutsungi üles kõiki mõtlema kõigepealt mitte suurtest asjadest , vaid väikestest asjadest iseenda juures , kuidas mina saan enda tegevust tõhusamaks muuta . Selleks etteruttavalt , et Tartu Ülikoolis see õnnestuks , et meie õppejõud muutuksid järjest kaasaegsemaks , hakkaksid kasutama neid kaasaegseid toredaid võimalusi , alustades sellisest pisikesest puldist , nagu siin kasvõi käes on , millel on täpselt 7 nuppu , 8-9 isegi . et me oleme välja töötanud ka sellise nii-öelda lühikese listi , et kui ma tahan seda teha , mul on eesmärk see , siis sul on võimalused , valikud , see , teine , kolmas , neljas , viies , niimoodi oleme üle 50 erineva tegevuse jaoks soovitanud midagi , et algust kätte saada . ja veel ühest mõttest õppija juures tahaks rääkida , et Brenski paar aastat tagasi kirjutas sellisest mõistest nagu digital natives , sünnipärased digikodanikud . ja siis me kolleegid samal ajal siis Hollandist uurisid seda , et kui palju selliseid inimesi tegelikult olemas on ja et kas me oleme rahul selle situatsiooniga , mis meil ühiskonnas praegu on , siis uurisid just õpilasi . ja tegelikult pilt oli selline , et kui nüüd õpilased jagada siis rühmadesse , et millised nad praegu on ,
siis leiti, et nelja rühma on võimalik eristada: traditsioonilised kasutajad, võrguinimesed, mängurid ja loojad. Ja Kubrenski sünnipäraste digikodanike mõistet lähemalt vaadata, siis ainult see loojate grupp on see, kes on tõepoolest sellised nii-öelda digikodanikud. Ja neid oli meil väga vähe. See küll ei ole Eestit kajastav uuring, aga ma usun, et meil on tegelikult natukene sama pilt. Ehk siis, kui ma küsin õpetajatelt täienduskoolitustel ja kui ma küsin õpilastelt, kellega kohtun, et mida nad teevad oma näiteks nutitelefoniga, ja üleeile kajastas meil televisioonki, mida üliõpilased teevad oma nutitelefonidega, siis vastus on enamasti, et teevad seda, mida sai teha 100 aastat tagasi ka mõne teise seadmega. Aga uut viisi õppimine on kuidagi tahaplaanile jäänud. Nii et meie väljakutse võikski olla siis, et kuidas nende samade nutiseadmete abil ise midagi luua, alustades minu pärast kas või lihtsatest asjadest nagu esitluse loomine. Nii, nüüd edasi, kui õpilastest kokkuvõtte võtta, siis võibki mõtlema panna, et kas me tahame, et need õpilased oleksid meil kõik ühesugused, nagu siin enne juba jutt oli 99% ja 1%, või me siis tahame, et nad ise ennast juhiksid ja kasvaksidki erinevateks. Õpetajad on raske seda situatsiooni loomulikult hallata, kuid ilmselt nii leiame palju rohkem uusi ideid üles. Nii et mõtleme siis, kas me tahame selliseid pigem raamidesse surutud ühe näoga inimesi või tahame põnevil tehnoloogiasse kaevuvaid ja sealt väärtuslikke ideid leidvaid ja neid eesmärke siis elluviivaid inimesi. Siin peab loomulikult ütlema, et kui me räägime tehnoloogia kasutamisest, siis minu jaoks on alati hästi oluline see, et kõik oleks tasakaalus. Ja mina ise kasutan neid arvuteid ja muid vidinaid ainult selleks, et teha asju kiiremini ja paremini. Et jääks rohkem aega liikumiseks, sportimiseks, oma perega olemiseks, puhkamiseks. Mina unistan sellest, et tehnoloogia tuleb nii palju meile varsti appi, et aastal 2100 oleks keskmine tööaeg inimesel 4 tundi nädalas. Sest ei ole midagi vaja rohkemat teha. Ja ülejäänud aja saab kõik mõelda ilusaid mõtteid. Õpetaja. Tartu Ülikooli ja Tallinna Ülikooli koostöös oleme leidnud ühes koos, et tuleviku õpetaja peab olema õpetaja uurija. Me ei saa öelda, et praegu sellised inimesi juba ei oleks. Loomulikult on. Aga see võiks saada valdavaks. Ja valdavaks just nimelt selle hoiaku mõttes. Et ma lihtsalt ei taha midagi kasutada, vaid ma tahan uurida, mis sellest kasu on. Mille jaoks ühte või teiste asja kasutada. Samadel iljuti just lõppes üks IKT kasutamise koolitus, mis me õpetajatele läbi viisime, ja mind ikka kriibib seal üks mõte, et sai läbi viidud koostöös heade kolleegidega Tartu erakoolist ja kokkuvõttes üks õppele juhataja ütles minu arvast väga niimoodi mind muretks tekitavalt. Et me tulime siia ju ikka selleks, et neid praktilisi oskusi saada, et tahaks rohkem teada, et millised on need asjad, mida kasutada. Isegi ütleme niimoodi just nimelt sellest tarkvara mõttes. Ja me ei tulnud siia mingit teadust kuulama ja akadeemilist juttu nii-öelda kuulama. Ja minu eesmärk sellel koolitusel oli natukene rohkem panna inimesi mõtlema ka selle peale, et miks me neid erinevaid vidinaid või siis ka neid rakendusi kasutame. Ehk siis, et kas me tegelikult teame, see sama küsimus, mis on täna juba korra üleval olnud, kas me teame, mis kasu on ühe või teise asja kasutamisest? Kui palju me oleme seda mõelnud ja veel enam, kas meil on olemas mingid tõendid?
Milles see kasu võib seisneda, on loomulikult omaette küsimus. See kasu võib seisneda ka lihtsalt selles, et sama asi õpitakse ära sama ajaga ja sama hästi, aga õpimotivatsioon on hoopis suurem. Piisav hästi, aga kas me teame seda? Ja siin on see koht, kus ma näen, et meil on vaja rohkem õpetaja uurijat. See, kes, mis on teadlase üks põhitunnus, teadlane kahtleb. Kui keegi ütleb, et kasuta seda tarkvara, teadlane kahtleb. Et õpetaja ka rohkem kahtleks. Kas see on mõistlik või mitte? Kellele see on? Võib-olla see on tublimatele, võib-olla see on mahajääjatele, võib-olla see on keskmistele õpilastele. Ja hakkakski rohkem siis ise nagu proovima, et ma proovin, kuidas nendega koguna andmeid ja analüüsin nüüd natukene, et ma saaksin tugevamad tõendid. Ja minu arvates on see üks eeldus selleks, et me jõuaksime sinna, et meil hakataks laialdasemalt. Nagu Enekoitle ka Postimees mõni päev tagasi kirjutas, mastaapsemalt kasutama IKT võimalusi. Et meil on täna liialt palju seda, et ma arvan, et juba 15 aastast on see, 20 aastat isegi on see seis suht samasugune, et meil on neid aktiivseid kasutajaid 10% või vähem õpetajatest. No, näeme seda keskmist pilti siit Eestist ja kui ma üliõpilastelt, kes eelmisel aastal lõpetasid gümnaasiumi ja õpivad nüüd ülikoolis eri pedagoogideks, küsin, et millised asju te olete kasutanud, siis uskuge või mitte, aga 27 üliõpilasest 8 olid sellised, kelle puhul ei ole koolis mitte ükski õpetaja, mitte kunagi isegi PowerPointi kasutanud. Mitte ükski õpetaja, mitte see, et üks konkreetne õpetaja, aga neil on õpetajaid mitu kümmend ilmselt olnud. Et see pilt on kurvem, kui me võib-olla tahame uskuda. Ja ma usun, et just nimelt, et nende nii-öelda entusiastide hulk ei kasva niisama, vaid meil on vaja kuidagi üheskoos mõelda, et millised on need tugevamad argumendid ja võib-olla just sobival viisil läbiviidud õpetajate ja ülikoolide koostöös läbiviidud uuringud on need, mis veenavad tasapisi ka järgmist hulka inimestest. Ja õpetaja uurija ülesanne võikski olla just see, et ta oskab analüüsida ja teeb ka seda õpilaste ise enda arengut, leida kasutada selle soodustamiseks erinevaid ideid, kas siis teaduskirjandusest või miks mitte ka kolleegidelt osaleda töörühmades ka siis rakendusliku väärtusega uuringute läbiviimisel. Ja kindlasti veel üks mõte tuleviku õpetaja suunas on see, et üksi on igav. Ja üksi ei jõua. Info hulk kasvab maailmas nii kiiresti, et me ei suuda isegi jälgida, rääkimata siis mõistmisest. Ja siis ongi, et ka neid uusi minu pärast õppimiseks kohandatud rakendusi nutiseadmetesse tekib iga päevaga nii palju juurde, et keegi ei jõua ennast nendega kursis hoida. Ja kogukond on see märksõna, mis toob siis selle võimaluse. Kui me küsime nüüd õpetajatelt jälle, et kui paljud on teist sellised, kes kuuluvad mingisse näiteks veebipõhisesse kogukonda, kes jälgib regulaarselt seda, siis ma usun, te teate seda vastust enam vähem ise ette. See on suurim väljakutse ilmselt praegu õpetajate puhul, et panna neid rohkem omavahel koostööle ja digitaalsele koostööle, mis on palju avaramate võimalustega kui reaalne koostöö. Ja veel üks mõte siit siis netis ja pilves, nii et õpetajad peaksid olema pilves. Seda võib mitut moodi muidugi mõista. Loomulikult võikski olla ka oma eesmärkide pilves kogu aeg niimoodi, nagu mina võib-olla paistan siin praegu välja, et räägin mingit imelikku juttu. Aga ka tõesti see, et ka pilvepõhised tegevused õpilaste ja õpetajate koostööks, need on see, mis peaks rohkem igapäeva eluks saama. Ehk siis, et liiguks sellistest õpetajatest, ma loodan, et neid enam ei ole, natuke loomulikult utreerin, kes siis põhilvahendina kasutavad kaardikeppi ja joonlauda,
ükskõik milliseks tegevuseks , kas distsiplineerimiseks või millegi mõõtmiseks . Nende õpetajate juurde , kes tulevad õpilase tasandile , sõbralikud ja personaalselt suudavad siis õpilaste tegevust toetada . Kolmas mõte , kooliruum . minu unistus on ikka see , et meil saaks rohkem teoks klassideta kooli mõte , klassiruumideta , kus oleks pigem avatud ruum , kohad individuaalseks tööks , rühmaaruteluks , mis võimaldaks paindlikult valida õppijatel enda tegevustele kõige sobivamat keskkonda . mis ärataks uudishimu , loovust ja võimaldaks oma nii-öelda välise keskkonna abil just probleemi lahendamist , uurimuslikku õpet , disaini , sotsiaalmeedia kasutamist . see on see mõte , et me , kui me mõtleme tänapäeva kooliruumi peale , siis et kõige tähtsam seal on , et oleks internet ja oleks vool . kõik muu on see , mille võivad lõpuks õpilased ka ise kodust kaasa tuua , kui tahavad , kui nad tahavad tõesti koolis õppida . ja noh , sellised mõtted on juba liikunud , eks ole , mitmes kohas . seesama klassideta Vitratelefon Plan School Rootsist , Stockholmist , eks , kus on loodud õpilastele sellised noh , tõesti , mina ütleks , mulle tundub vähemalt , inspireerivad võimalused igasuguseks tööks , loovaks lähenemiseks , mida meil on kindlasti rohkem vaja . aga mul hea meel kool , Tartu Ülikooli innovatsioonikoolina Viljandi gümnaasium , hea partner , on samamoodi , eks ole , eelmisel sügisel avanud neist mõtetest lähtuva koolimaja , kus direktor Ülle Luisk , kus sa meil oled ? näed , seal on ilusasti öelnud , et õpilased ei taha enam koju minna . tahavad õppida . vastikud sellised . nii . ei , tema ei ütelnud , et vastikud . mina panin selle juurde , sest mõni võib-olla mõtleb nii , et noh , millal , nii . aga las nad õpivad üheskoos ja õpivad õhtul ka , nii et eks me tasapisi võiks jõuda jah selleni , et koolimaja on see koht , kus on võimalik 24/7 õppida ja ei panda ust kinni jõulude ajal , nagu meil ülikool pannakse kinni . ma alati pahandan selle peale , et kes ikka tööd tahab teha , siis las ta teeb . Nüüd selleks , et nende ennastjuhtivate ja reguleerivate õpilaste tööd toetada , siis IT-firmadele on kahtlemata väljakutse , et meie poolt peab tulema tellimus . nii nagu ennem Bob rääkis , et ärge neile ütelge , mida nemad , et ärge laske neil disainida meie õpikeskkonda sisuliselt . aga meie peame ütlema , mida on vaja ja nemad peaks siis ära tegema . Needsamad pedagoogilised agendid , arvutiprogrammid , mis siis analüüsivad õpilaste tegevust ja aitavad siis toetada õpilast tema personaalsuses . ja noh , tark klassiruum võikski siis olla see , mis integreerib kõik need nutikad lahendused paindlikult , on õpilase jaoks justkui giid , muutub tehnoloogia abil ja mõned näited teile pärast siis internetist vaatamiseks siit nendelt linkidelt . nii et liigume siis sellest kahe inimese laudkonnast ja kriiditahvliga hallist ruumist tasapisi selle ruumi juurde , mis on tõesti selline avatud ruum , mis võimaldab siis paindlikult valida endale töökohta ja innustab õppima . Ülikool . eelmisel aastal kinnitati Tartu Ülikoolis uus versioon kõigist Tartu Ülikooli õpetajakoolituse õppekavadest . ja oleme nüüd liikunud oluliselt enam praktikakesksuse suunas . suurendanud praktika ja teooria sidusust , ülesanded käivad käsikäes ning toonud läbivalt sisse haridustehnoloogia kui vahendi kasutamise , mitte eesmärk omaette . tõsi , meil on veel pikk tee minna , kuid esimesed sammud on tehtud ja liigume selles suunas . kui varem noh , näiteks praktikat oli 15 ainepunkti , siis nüüd on 24 .
nii et palju-palju praktilisem. Lisaks sellele on kõigis nendes alusmooduli ja didaktikamooduli ainetes veel ka praktikumid. Nii et see uued õpetajakoolitajad on selleks vajalikud. No loomulikult mõni vana võib kaueks saada. Nii et selles mõttes on hea õpetajatöö, et alati no, bioloogiliselt meil vanus alati kasvab, aga nii-öelda sotsiaalne või psühholoogiline vanus võib meil ka muutuda nooremaks. Ja kui me suudame inimesi panna nooruslikult kaasaegselt mõtlema, siis hästi tore. Meie oleme püüdnud seda, et suunata üliõpilasi senisest rohkem ühisele õppimisele. Hästi palju on seminaare praktikume, sest samas õppekeskkonna õppevara teemas on kaks loengut ja ülejäänud kõik on seminaarid praktikumid. Ning ühine õpetamine. Meil on enamasti siis kaks õppejõudu. Üks nii-öelda ainedidaktiliste teadmistega, teine rohkem tehnoloogia poole teadmistega kokku pandud ja las õpetavad koos, õpivad ise ka üksteiselt. Ja siis veel praktikud ja teoreetikud, kui nii jällegi võib nimetada, sest ega nende piir ei ole selge, kokku toodud, ühes koos õpetama pandud kooliõpetajad kaasatud. Ning juba mainitud haridusuuenduskeskus kutsun teid julgelt avamisele 22. aprillil. Mitte väga palju aja pärast ja siis näete ka toredat keskkonda, kus loodame oma kolleegidega panna siis kaasaegsel viisil seinad rääkima ja näidata siis, kuidas võiks õpetada tulevikus. Ja see tulevik hakkab praegusest hetkest, see tähendab, et sekundi pärast, mitte nii, et see on kuskil mägede taga. Keskus mõeldud ise on üliõpilastele, õppejõududele, uurijatele eesmärk luua nüüdisaegseid lahendusi, neid uurida, neid testida, et öelda, mis töötab, kellega töötab, mille jaoks töötab ja siis juba edasi levitada neid häid ideid ja panna pidur peale nendele ideedele, mis ei peaks edasi levima. Koht, kus haridusuuenduskeskus rajatud on märgilise tähtsusega. Vanana Toomikum, mis oma esimestel eluaastatel 19. sajandi alguses, kui ta valmis, nägi välja selline ilus. Meie Tartu Toomemägi võib-olla tunnete ära, puid praktiliselt polnud veel, aga kerkis ilus rotund, kus on just selline õpikeskkond, nüüd siis 210 aastat vana, kus, millest me praegu tahame. Amfiteater. Inimene on keskel, teised vaatavad alt üles, pole midagi uut siin väikese all. Tõsi, nüüd on sellele majale ehitatud juurde, kaks juurdeehitust üleelmisel sajandil, kõigepealt 20. ja siis 60. 60. see osa, kus siis meie haridusuuenduskeskuse ruumid asuvad. Ja nendes ruumides me saame siis selle vana ja kaasaegse kokku viia. Siin on siis praegu üks selline kaasaegsete tehnoloogiate labor, seal nurgas näete 3D-skännerit ja printerit ja keskel seal lauda, mille peal robotid mängivad ja siis kuskil veel tahvelarvutid ja muud asjad. Ajalugu paistab sealt vana veel, ajalooline pimik. Nii et sellised toredad asjad. Ja noh, teeme seal siis selliseid toredad asju nagu noh, minu pärast kasvõi see sama väikene animatsioon meie 3D-mudelitest. Nii et need on need asjad, millega me täna tegeleme ja ma kutsun üles teid ka aktiivselt kaasa lööma ja mõtlema, et kus iga üks teist saaks kaasa lüüa. Mida ise oma organisatsioonis ära teha, oma igapäeva elus muuta, nii et me kõik üheskoos liiguksime parema tuleviku poole. Ehk siis jõuame tegelikult kokkuvõttes selle juurde, et kui me räägime, et me kõik oleme õppijad, lähtudes Eesti elukestva õppestrateegiast kas või, siis hakkame mõtlema selle peale, et milline on see 21. sajandi õppija. Tal on vaja erinevaid oskusi, millest siin kohal räägime praegu eelkõigest digitaalsest kirjaoskusest, aga veel palju muudki mõelgem, kuidas me ise saame seda kõike saavutada. Olgem avatud uuele, proovigem ise, testigem enne levitamist, tehkem koostööd, ka teadus- ja arenduskoostööd ja rahvusvaheline kogukond võimaldab meil palju-palju juurde õppida.
Aitäh! Suur tänu, Margus, sellise innustava ja tuleviku vaatava ettekande eest. Ma arvan, meil on aega paar küsimust, olgu, et aeg tegelikult just kui oleks nagu nominaalselt läbi. Ja palun, mikrofon. Haridus või haridustehnoloogia. Kogu see jutt oli didaktikast. Me ei rääkinud mitte millestki muust peale didaktika. Aga tegelikult haridus ei koosna didaktikast, vaid seal on see pedagoogiline külg ka. Pedagoogilise külje poole peal on täiesti võimalik kaasa tuua infotehnoloogiat. Näiteks ühe klassi või lastekollektiivi sotsiomeetria. Seda on võimalik tehnoloogiliselt väga lihtsalt, väga kiirelt teha. Need paar füüsikut ja matemaatikud, kes kooli tulevad, enamasti ei saa hakkama pedagoogikaga. Sest praktika, vabandust, mida te nimetasid praktikumid, need on tihti peale seal samas ülikooli majas. Minu küsimus on see, missugune võimalus on infotehnoloogiat kokku viia pedagoogikaga. Didaktikas sellest ma saan aru, et igasugused väga toredad, aga seda, kui ta selle tahvel arvutiga läheb teisele lihtsalt vastu pead, siis see on sellele uuele noorele õpetajale täiesti üllatus. Sellepärast, et seda ei olnud ette nähtud. Jaa, okei, Margus. Et infotehnoloogia ja pedagoogika, infotehnoloogia ja sotsiaalpsühholoogia, kuidas teil sellega on? Aitäh! Lühidalt. Eks see kõik ongi meil üheks tervikuks seotud ja seetõttu, kui me räägime oma õppeainete arendamisest ülikoolis, siis meil on väga hea koostöö tegelikult arvutiteaduste instituudi inimestega. Kui rääkida 2011 aasta matemaatika informaatika õpetajana lõpetanutest, siis üks nendest käis vahepeal Inglismaal õppimas. Õpetajatööd proovimas ja nüüd on tagasi Tartu ülikoolis ning õpetab ka seda konkreetset ainet. Ehk siis, et see, need asjad ei pea olema üksteisest lahus, loomulikult ei olegi. Ja kui me räägime veel üks koht, kus noh, klassisotsiomeetria ja sellised asjad sisse tulevad, siis kindlasti, kus on IT-spetsialistidega suur töö, koostöö ongi need samad pedagoogilised agendid. Õpianalüütika, mis võimaldab meil rohkem teada saada ise endast ja õppijatest ja siis seda ära kasutada ka õppimise tõhustamisel. Nii et uus õpetajakoolis õppekava ilmselt näeb seda kõik ette. Absoluutselt. Ja mitte ainult ülikooli ruumides, vaid üliõpilased lähevad esimesel nädalal pärast magistriõppesse astumist ka kohe kooli. Nii, aitäh. Palun. Kui ei ole, ma küsiks ise, et kuna sa alguses alustasid sellist enesejuhitavusest, ennast juhtiv õppija, siis see on ka ju teatud oskus. Kuidas see oskus lapsel tekib? Tuleb anda võimalus õppida ennast juhtima, mitte kogu aeg kõik ära juhtida. Ehk siis, et alates lasteaiast tegelikult on see küsimus, et me ei seaks liiga palju piire, vaid seaks piire nii vähe kui vajalik. Kas see tekib iseenesest või on mingisugused eeskujud vajalikud või kuidas see tekib lapsel? Kui panna laps ruumi ja öelda, et sa oled nüüd täiesti vaba, siis tõenäoliselt väga palju ei teki midagi. Ma ei oska sellele väga täpselt vastata. Jätame selle diskussiooni.